Western Australia Chin Christian Church zumtu nu le pa u le nau hawikom dawt nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Bawipa Pathian nih pumpak chungkhar Khrihfabu nan dihlak thluachuah pe ko hna seh ti kha a pakhatnak lei ah chim ka duhmi a si. Tuzaan le caan ah nan pastor nu nih ka min a philh rua ka ti, a har ngaingai. A philh cu si lai lo. E, nan zapi cungah lunglawmhnak chim cawk lo ka ngei i hi bantuk in kokek harnak kan tonnak kongkau he pehtlai in nikum zong ah Pastor Ram Tian HKBC a ra cang i nanmah Khrihfabu nih calling letter nan tuah piak. Cun a zeikip te khan nanmah kha hri le hram nan si i Hakha khualut tipil Khrihfabu biakinn saknak ding caah nan ruahnak dihlak, nan thinlung dihlak, nan thazaang dihlak, nan caan dihlak, thaw le va dihlak in nan dirkamhnak thawng atu cu biakinn te zong fayam foundation an chiat cang i biakinn zong der in a um cang. Hi bantukin zawnruah siaherhnak nan ngeihmi cungah lunglawmnak tampi kan ngei. Tutan zongah keimah zong hika hin dam tein nan sin ka rak phak tikah kan u le hna nih airport ah hmuh kan don. Cun hika hin ka caam chung vialte zongah thlacamnak in a lamkip in nan kan bawmh nan kan chan i tutan zong ah hin kan biakinn saknak ding caah thongthum nan kan bawmh tikah hin nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei. Nanmah nih biakinn nan ngei lo, biakinn sak nan i timh cuahmah lio caan ah hi bantukin nanmah hmanh biakinn nan sak rih lomi hi bantukin kan cungah zawnruahnak sernak nan kan ngeimi cu a lak si hrimhrim lai lo. Bawipa tu nih hin hmailei biakinn nan saknak ding caah thluachuah vanluhnak zong hi an pek chin ko hna lai ti zong hi vun chim ta ka duhmi a si. Hi Baibal ca kaa thimmi ka vun rel tak lai. Kan theih lengmangmi nanmah zong nan i timh cuahmahmi kha a si ca hin cucu tuzan le caan ah i hrawmpi ding ah kaa thimmi cu Nehemiah dal nih Caang 18 in kan rel lai a tawinak in. Cun kan Pathian kutka cung i ṭhatnak caah a ummi le siangpahrang nih kan sinah a chimmi bia hna kha annih cu ka chimh hna. Cun annih nih an i thawh i, Tho u sih law sa u sih, an ti. Cuticun rian ṭha ṭuan awk caah cun an kut cu an i ṭhawnter. A bawmtu ah Matthai thawngṭha dal nga caang i a ṭap a hrammi cu lunglawmmi nan va si dah Pathian nih aan hnemh hna lai. Tuzan le caan ah a tlangpi ah ruatṭi hna i si ti ka duhmi cu tho u sih law sa hna u sih ti kha a tlangpi ah ka tar i Cucu biakinn saknak zong mithmuh kuttong in a va lang te ding zong a si lai i mithmuh lo in biakinn kan sak khawhnak ding caah a herhmi hi Nehemiah nih a kan cawnpiakmi chungin thlacam nun kan ngeih khawhnak hnga, dawtnak le lungrualnak kan ngeih khawhnak hnga, dinnak le felnak kan ngeih khawhnak hnga hi tuzan le caan ah mithmuh biakinn sa nai si ti ka ti bantukin kan nunphung ah a um cangmi dawtnak, lungrualnak, dinnak, felnak, thlacam nun hi sa chin hna usih ti kha tlangpi ah kaa thimmi a si. Melbourne ka phak lio ah hin an ka timi cu kannih cu khualtlung mileng zoh zong kan thiam lo i phak na phak ahcun naa nuam tuk lai. Phak cu kan Laimi zong an tam. Khualtlung mileng zohkhenh zong an thiam. Naite ah CE civui ah kan kal i an kan zoh, an kan khen ding, an kan dawt ding hi kan i lawm tuk i atu cu kanmah Chin Christian Church Melbourne zong cu bantuk khualtlung mileng zong cu kan cawn ve cang lai tiah an ti. Ah, a ṭha, nan lung nan i thleng, cucu pei ṭha tuk cu ka ti. Hmaizarh kan i phung i anmah ning tein si ko rua ka ti. An ka chawn le ka ti, an ka chawn setsai lo bantuk in um. Hi tutan ah ka rak rat tikah hin Nan kan dawtnak, khualtlung le nan kan zohkhenhnak, nan retheihnak, nan thapatnak, nan ṭanrualnak ka hmuh tikah hin kaa lawm tuk. Pathian nan dawtnak kha keimah cungah cun kan Khrihfabu pi cungah nan rak langhter timi hi ka hmuh tikah hin lunglawmnak tampi ka ngei. Keimah tu ahcun a phunphun chim ning law ti ka duh natein kan upa nih warning a ka pek cia i cucu atu chan cu ka nau thawngtha chim hi an sau an huam lo a ka ti. Ma cucu ka lak lo an ti. Ti nazi khat hrawng cu chim ning law ti khi ka duh. Kan biakinn kan saknak kong, a rawhralnak kong, kokek harnak kan tonnak kong te na kha vun chim ahcun minute 10 hleng ah khi a va kal ding khi si i zei paoh si ah a tawi hruainak te khan chim khawh kan i zuam lai i a va sau deuh sual si le a ruang i zia ka thiam te ko u. Pi lai lei zongah phungchim sau cu an ngai huam ti lo. Zeitluk a ṭhat zongah minute 30 hnu cun an thluak a lut dih ti lo. Inn ah ṭin i innchungkhar rian ṭuan cun rian dangdang ṭuan an rualnak khan thawngṭha kha an ngai ti lo i a sau kha lai lei zongah kan rem lo bantukin hika lei zongah hin nan rem ko lai ti khi ka ruah. Hi Laimi kan van a ṭhatnak cu kan umnak hmun kip ah Pathian kan thangṭhat khawhmi hi Laimi kan van ṭhatnak si. Genesis dal 12 chungah Pathian nih Abraham cu a kawh. Abraham na khua le na ram kha chuahtak law kaan hmuhsak laimi khua ah kal a ti. Abraham nih khoika lei ah ka kal lai ti awk hngal lo a khua a ram a nu a pa a rualchan a cingla cu a chuahtak i a kal lengmang i Mamre thingzet a va phan. I Abraham nih a phak cangka te a tuah hmasa bikmi cu biakṭheng a sak, rai a thawi. Abraham khualtlawnnak kan zau tikah hin a phaknak paoh ah hin biakṭheng ser hmasa, raithawi hmasa kha si. Laimi kan vanṭhatnak cu Jesuh Khrih a thi i a thlarau in vawleicung khuaza ramkip ah kan phan i kan phaknak hmun lam ah khua ram paoh ah biakinn i Bawipa kan thangṭhat ning hi Laimi kan vanṭhatnak, kan nunphung a fehnak, Pathian nih a kan kawh aunak, Pathian mifa kan sinak zong kha a langhter tikah hin Laimi kan van a ṭha tuk. Laimi vialte nih kan i ngaih bikmi ni le caan cu zarhpini hi si ko lai tiah ka ruah. Kawl lei zong ah khin Kawl lei zong nih an timi cu zarhpini phak lai hi kan i ngaih tuk i biakinn nih Pathian thangṭhat hi kan i ngaih bikmi si an ti. Zeicah ma cu ka ti hna tikah Zarhkhat chung rian kan ṭuan i kan i hmu hna lo i zarhpini cun kan i hmu hna, kan i tong hna i kan i nuam tuk an ti. Lamkaltu dal nih caang 40 le caang hnih chungah kan hmuhmi cu hlanlio zumtu hna pawl kha zultu hna cawnpiak awk ngeih awkah hmunkhat te an i pumṭi. An lungretheihnak an i hrawmṭi, an ngaihchiatnak an i hrawmṭi, lunglawmhnak an i hrawmṭi, Pathian an thangṭhatṭi, thawngṭha an i hrawmṭi, dawtnak zanriah an i hrawmṭi. Cu nih cun hmailei an nunnak kha thlarau thazaang a pek hna ti bantukin Laimi Pathian thangṭhatmi hmunkhat te kan i pumhṭi le thla kan camṭi le Bawipa kan thangṭhatṭi, thawngṭha kan i hrawmṭimi cu hmailei kan nunnak ah kan nunnak sersiamtu thlarau thazaang kan laknak a si zungzal ti kha biahmaiṭhi ah vun chim ta ka duh. I kanmah kan Khrihfabu kong te kha chim lo a ṭhat lo caah tawite vun chim hmasa ka duh. Kanmah cu Hakha Baptist Church ah a rak i pum zungzalmi kan si i Hakha khualun ah sangruk um, Sangte, Kodawn, chak um, thlang ummi nih Hakha Tipil Khrihfabu tiah an ti. Cun kannih ralfa hrual i SMBC Sangling Philhlonak Tipil Khrihfabu tiah biakinn min kha kan bunh. Kan pale nih khuan ruah lengmang mi cu HBC kan i pum lengmang hi a ṭha ko na tein a caan caan ahcun tarnu tarpa zong kan kai kho lo. Cun zudin seibong zong hi an i pum lo. A pummi kan tlawm tuk. Cucaah cun hmailei kan biakinn te hi kan sang te ah biakinn te hi ngei ve usih law a ṭha lai tiah saduh an that i an lung a rak tling i thongkhat zakua sawmkua kum li January thla nili ah meeting an tuah i an lung a rak tling i inn khat ah kum khat ah 500 lengmang kan thawh lai an ti. Kum khat ah inn khat ah 500 lengmang an thawh i a fawinak in kum thong ni ah ramleng chuah a si i cu ramleng a chuakmi inn ralhrang rual sang chung nih ramleng kan phanh khawhnak le ramthum kan phanh khawhnak cu nu le pa i thlacamnak thawng in si i Bawipa tlang thiang saknak ding caah kan si khawh tawk ding tei kan rian lai i kan i zuam lai an ti. Cuticun an si khawh tawk te kha an i zuam i kum thong nih kum li ah hin thazaang kan ngei i kum thong nih kum li April thla ni 18 ah hin atu i inn ral kan timi Zemi pate inn hmai ah khan biakinn hmun cu foundation chiah a si. Cuticun a um lengmang i kum khat hnu kum khat nusa te cun kan sak lengmang. Biakinn kha dot thum siseh kan ti, hmunhma kan ngei lo caah rian khat rian thum tlai siseh kan ti i a cung bik kha biakinn pumnak pe 40 pe 70, a lai dot kha pe 40 pe 60, a tang bik dot kha pe 40 pe 30 tiin i sa seh tiah saduhthahnak ngei si. Cuticun sak a si. Kum kua kan sak hnu ah kum thong hnih kum 13 ah biakinn cu kan lim i HBC nih kha ti si ahcun kum thong hnih kum 14 hi chatṭhen in kan in zoh tuah hna lai i nan kar hlan a ṭhat si cun kum thong hnih kum 15 local kan in pek hna lai an ti. Cuticun kannih zong cu kan i hruai ve. Kum thong hnih kum 14 kha kanmah tein kan i zoh. Kum thong li kum 15 khan HBC nih a nan kal ning ṭha ko, local te kan i pek ve hna lai an ti. Kum thong li kum 15 February ni khat ah blessing pek a si. Cun kum thong nih kum 15 March ni khat ah HBA Thai NLTV Bethel i tuahmi ah fehter a si i cuticun kanmah tein kan i hruai. Thlapa thlali kan i pum. Chatṭhen he kum khat le thlapa thlali kan i pum i kum thong nih kum 15 March thla ni 29 ah biakinn cu ZBC timi Chin Khrih, oh sorry, Chin zei kan ti lai, CBC Chin Baptist Convention pastor minung 450 meeting tuah kan i ham i cu ahcun biakinn cu rak luh a si. Cuticun thla hnih thla thum kan i pum i July thla ni 25 in Halkha ruahpi sur lo bal lomi ruahpi a sur. Vuidang ah ruahpi sur tikah zan khuadei a sur cun chun tal ah a han. Chun nitlak a suar si cun zan tal ah a han. Hi kum thong ni kum 15 July ni 25 thawk in a chun chun a zan zan in ruahpi a sur. A chun chun a zan zan in ruahpi a sur i zerkhatnak ah ralkap tili a rak khat tuk cang. Hi ralkap tili kam hi palek hmu nih palek cernak ah Rungtlang hram khan sehcin a chunter hna i cu ahcun khuanu khuapa nih an rak thlauh. Zaangfah tein hika hi kan chunpiak lai, Rungtlang hi a cing sual si tuk kan lo lai tiah an rak ti. Asinain a chut lak lo caah a si lai. A chun ding i ralkap tili kam kha Rungtlang hram kha kau pin a chunh. I ruahpi sur tuk hringhran i zarkhat hnu July ni 31 ah ralkap tili kha a ngan tuk cang i a en i a pauh, Kawl holh kan in chim ko lai, a en i a zapi te khan a pauh ciammam i tiva ah aa tlum cawk lo i cuticun kanmah sanglei zong kha nawng in a rak luang i vei tiang khi kan biakinn thlang tiang a luang. Kan thinphang tuk i kan biakinn kha lamka lai si ca khan ṭhutden hna kha kan chuan i kan khar hna. Mah kha khan a zan kha Inn ral lei zong kha fa tual lei ah an rak tli ve. Hi zan ṭim ah thawng kan thei lengmang. Ka rong ka reng ka rong ka reng ka rong ka reng ti kha kan thei lengmang i zan ṭim ah ka tho i nithlapa zong a vang pah. Biakinn cu ka va zau tikah cun zanlei kan kham ning te khan a rak um. Ka lawm tuk i biakinn ah thla ka cam ta i ka ṭin. Mah hnu zong ah cun thawngpang kan theih lengmang. I a thaizing ah Pidawta pawl nih an chimmi cu zahan rungtlang a cinh hlan te ah thawngpang kan thei i minung hram thawng bantuk ai thawng bantuk kan theih lengmang tikah kan khuaruah har i innleng kan chuak i rungtlang cu kan zoh an ti. Cu kan zoh tlawmpal ah cun rungtlang cu a cim ciammam i rungtlang a vun cim ah khan ti kha a bawm ti khan thlapa vang ko kan hmu ko an ti. Ti a rak tam tuk cang i takhan rungtlang kha zan khuadei a cimhnak si. Hi cuticun nu he ngakchia he upa he an ṭap an ai an hram. Cozah lei nih kha rungtlang a cin ṭhan lai i minung ca ṭih a nung tuk. Nan zapi te khuathar lei va tli dih va zaam dih an ti. Namchan kho rawn in an kan auh. I cuticun ngaihchiatnak le beidongnak le zatlaknak le puicimnak kha kan tong i ngaihchia mitthli tla lungkuai beidong kan um. Khuathar nih hin a si khawh tawk te kan zoh. Thlapa thlakhat thlahnih thlathum hin ti le rawl in an kan zoh. Cun ihnak tiang in an kan khaan piak i cuticun khuathar nih caan saupi thlop le bul kan rak si. Hi cuticun khua kan hun sak tik hna ah lam le sul an rawk dih, inn le lo zong an rawk, biakinn zong an rawk tikah cun kan van a sang taktak, kan lungre thei taktak, kan ngaih a chia taktak. Matthai dang caang li chungah kan hmuh cu a ṭap a hrammi cu lunglawmmi nan va si dah, Pathian nih aan hnemh hna lai a timi cu cu kan ṭah ai hramnak le kan lungkuainak kan beidonghnak pin lei ah khan Pathian nih Laitlai unau vialte ramchung ram le aan hman hna. Nan ngaih rak chia cio ve, thla nan kan campiak. Ei awk an ngei lai lo tiah phaisa tete nan rak i khawl, pumpak in, a bu in, a phunphun in nan rak i khawl i Hakha kokek harnak kan ton lio ah nan kan bawmh, nan kan chanh ciami a si. Nanmah thlacam piaknak le nanmah bawmchannak thawng in nihin ni tiang kan thu kan dir kho. Lam le sul an rawk dih. Kha nan kan bawmhnak vialte kha HRC ah a lut dih. Hakha Rescue Committee mah nih cun an tol an rel i kannih kan sang zong kha rawh tikah khan kha kan bawm u, lam a rawk kan ti, ṭheng in kan bawmh. Cun phun phun khan an kan bawmh i ti le mei zong an hun ṭha ṭhan, lam le sul zong an hun ṭha ṭhan i kanmah hi a zei paoh si ah biakinn te hi sa ṭhan ko usih. Kan ngaihchiat lengmang le kan lungrawh lengmang cu zeitindah si khawh lai? Zeiti awk ṭha kan ti. Kum thong hnih kum 18 te hin biakinn hi thar tein sa ko usih law thing tein kan ti i nihi kan biakinn kha kan ṭheh dih, sehcing kan ṭhe i kan hni dih maka a umnak hi atu cu rawt di te te khan kan chia cang. Atu hi Innral Farrual SMBC cu minung 271 kan um. Tipil cia 169, tipil lo 102, kan zapi 271 kan um cang. Cun sangte i inn 50 an tang an um ve ṭhan. Cun chakum i inn 33, Hakha khualu mi inn 130 kan um cang i khikhi kan biakinn hmun te i biakinn kan sak ṭhan khawh si ahcun sangte lei chakum lei kanmah sang lei kan i fonh i rian kan ṭuan si ahcun nikhat khat ahhin Halkha khualun zong hi duhsah tein a cim a kakmi zong Pathian nih minung hna hmang in rian ṭuan ṭhan lai i Hakha khualun te zong hi a rocar ciami zong an hninghno ṭhan kho. Isaiah dal 30 le dal 5 chungah thase ram cu a car lai tiah a ti i asinatein an hnu ahcun an hninghno ṭhan lai tiah a ti bantukin a rawk cangmi zong an hninghnoter ṭhantu kan Pathian um ko ti kha kan i bochan. Hi ka chim duhmi cu kan ngaihchiat lio caan ah kan ṭah ai hram lio caan ah nanmah nih hnemh cangmi kan si, thlacam piak ciami, bawmh ciami kha kan si i tutan zong ah thinlung kau tein nan kan hnemh ṭhan tikah hin kan i lawm tuk hringhran ti kha pahnihnak ah chim ka duhmi a si. Atu a langmi khi atu kan i pumhnak a si. Atu khi tlang i a ummi hna kanmah Kumral Farval chung na chuakmi hna SNBC chung na chuakmi hna Nazareth Baptist Church tiah ni ti tlang ah biakinn ngaingai si lo mu cu pe 30 pe 18 in an sak i maka khin an i pum cho. Hi zeipaoh se kan umnak ah dang cang i local te kan pe u law kanmah tein kan i ṭhi lai kan i hruai lai ti tukum kum thong nih kum 17 February ni nga ah khan local pek in an um. Mi hi atu kan i pumhnak si. Kan i pumhnak pulpit si tu. Okay. Oh, kha ma bia kha si law thawk kha le kan kal pa cang lai. Tuzaan lei caan ah kan relmi cu Nehemiah kong si i Nehemiah timi a sullam cu hnemtu Jehovah is comfort Pathian cu hnemtu a si tinak si. Nehemiah cu ramdang ah Susa khuapi ah siangpahrang hraitlaaitu a si i cu siangpahrang hraitlaaitu rian a ṭuan lio ahcun Judah mi hna cheukhat kha Susa khuapi ah an ra i Nehemiah nih Jerusalem kong kha a hal hna. Saltannak i a luatmi minung cu zeidah an lawh tiah a hal hna i aw saltannak in a luatmi Jerusalem i ummi hna cu lungretheihnak le harnak nganpi chungah an tla i Jerusalem kulhnak vanpangpi cu an cim i a kutka hna cu an kang an ti. Cu cangka cun Nehemiah nih a theih tikah ka theih tikah ka ngaihchia tuk i fakpi in ka ṭap hmasa a ti. Fakpi in ka ṭap hmasa i Pathian sinah thla ka cam. Maw Pathian, na fale kan sual tuk, kan pal tuk, rak kan ngaithiam law ni khat khat ah Jerusalem vanpangpi hi kan remh khawh nakhnga na nawlbia le na phunglam kan buar cang, kan sualnak kan ngaithiam law remh khawhnak caan ṭha rak kan pe a ti thla cang. Nikhat cu siangpahrang sinah va kal. Cu tikah Nehemiah cu a hmai a chia, a ngaih a chia. Siangpahrang pa nih zeicadah na hmai a chiat? A ti. Cu tikah Nehemiah nih timi cu siangpahrang zungzal in nung ko seh. Zeicadah ka ka hmai a chiat lai lo, ka ngaih a chiat lai lo. Kan Jerusalem kulhnak vanpang an cim i a kutka hna cu an kangh tikah zeicadah ngaihchia lo in um lai a ti. Cu tikah siangpahrang nih zeidah tuahpiak na duh a ti. Siangpahrang a nun bangin va kal i va rem ṭhan ka duh a ti. Zeidah kan bawmh lai? Ka kirnak ding caah ca ka ṭial piak ka ṭuan khawhnak ding caah a ti i ca a ṭial piak i Nehemiah cu Jerusalem ah a kal. Nithum kaa din i zan ṭim ah keimah lawngte kaa chawk a ti. Keimah lawngte kaa chawk tikah cun vanpang a cingmi le kutka a kaangmi ka zoh tik cun ka ngaihchia tuk hringhran. Zan ṭim ah ka zoh i cuticun ka mi hna cu kha mi hna atu ah hin zeitluk in dah harnak nganpi chungah kan um cang, ngaihchia in kan um cang. Hmailei ningzan ah ngaihchiatnak hmaichiatnak kan ton ti nak hnga lo ra usih law Bawipa hmuh thiang cu sa hna usih tiah ka ti hna a ti. Cu tikah annih nih tho usih law sa hna usih an ti an kut an i ṭhawtter i an sak a ti. Cuticun he catiah anmah le an rian cio kan pho hna i hruaitu hna nih an hruainak vanpangpi cu an remh thluahmah. An remh lio ah khan dotu ralsa palat mi an um i khi anmah nih khin Jerusalem kulhnak vanpangpi hi an remh kho lai maw an ti i an tuk pah ve hna. Ral an ngei. Jerusalem mi nih khan an kut in tlakrawh an remh pah, an ke le kut in fei an i put pah i dotu an ngei. Asinatein Pathian nih Nehemiah thlacamnak cu a leh i ni 50 le ni hnih ah cu a cingmi, a rawkmi, a kangmi Jerusalem vanpangpi cu an remh khawh ti kha kan hmuh khawhmi a si. Wandarat Tifen an ti i khuaruahhar hau timi kong kha vawleicung khuaruahhar thil pasarih ah aa tel vemi Babylon hau kulh kong kha a theimi zong nan um cang lai, vun chim tak ka duh. Nebuchadnezzar siangpahrang a pa chan ah khuaruahhar hau kulhpi cu Nebuchadnezzar nih a ser i a sak i a sa nih pe za le pe 60 a cungah hin rangleng a kal i a sau i meng 11 a si. Cu hau hruang kulhpi cu an sak. A ngan tuk ca khan an sa kho lo i an sa kho ti lo i Nebuchadnezzar siangpahrang chan ah khan Nebuchadnezzar siangpahrang nih a sak i cuticun an lim. Cu khuaruahhar hau kulhpi ruangah cun Babylon cu teitu an si zungzal. Ral nih an tuk hna zong zeitik hmanh an tei kho hna lo. Hi voikhat cu ruah lo piin cu hau kulhnak pi cu a chung i minung hruaitu pawl an lung aa khat ti lo, an dai a thlang i leng in kan chuak lai, ral kan do lai an ti i an i al lengmang i a donghnak ah leng in an chuak i ral cu an tuk hna tikah cun ral pawl nih an tei hna. Cuticun an i uarthlanmi Babylon kulhnak haupi cu ral nih an tei hna tikah cun khuazakip ah an i ṭhek dih. Nihin ni caan ah kannih zong Babylon haukulh bantukin kan i uarthlanmi cu kan nunphung hi a si. Kan bia le kan ca le kan holh hi a si ve. Cu bantukin kan nunphung cu dawtnak a si ve. Cu bantuk kan nunphung cu dinnak felnak a si. Cu bantukin kan nunphung cu thlacam nun a si. Cu bantukin kan nunphung cu lungrualnak a si. Nihin caan ah dawtnak, lungrualnak, thlacam nun, dinfelnak i a tlau cuahmah cang ko lo maw ti hi rual awk a ṭha lo. Cu he pehtlai in England Kaitho Sayadaw Desmond Tutu an timi Africa i vawlei a hruaitu pa pakhat nih bia chimmi pathum te vun chim ta ka duh. A liamcia caan theih, no of past, atu caan theih, no of present, hmailei caan theih a ti, no of future. A liamcia caan theih, hlanlio nan pi nan pu an hrinsortu hna, an zumhnak, rian an ṭuannak, dawtnak le dinnak felnak an ngeihnak kha nihin ni ah zeidah a lawh cang ti kha rual awk a ṭha lo. Kan nunphung hrimhrim in kan nu kan pa chan in dawtnak a rak ngei ciami, dinfelnak ngei ciami, lo an thlawh lai tlangbawi nih thlacam ruah lo a rak thlomi, lungrualnak, ṭanrualnak an ngeimi kha nihin ni caan ah zeidah a lawh ti kha tuzan le caan ah ruat ṭi hna ti sawm kan duh hna. Cu bantuk dawtnak, dinnak, felnak, lungrualnak, thlacam nun cu sersiam chin lengmang, sak chin lengmang kan thi la kan leiba a si rua tiah ka ruah. Laimi cu kan nunphung te khan dawtnak a rak ngei ciami kan si. Kawl bantukin, Mirang bantukin pahnih a lam, a bik a pak i a lammi kan si lo. Laimi kan nunphung ah dawh tukmi cu Lailam kulh in mi tampi i kulh i kut tlai in dawtnak, lungrualnak, dinfelnak te he a rak lammi kan si. Kan nunphung aa dawhnak le lungrualnak kan ngeihnak cu Lailam hi si rua tiah ka ruah. Lailam an lam tikah muidaw he, muichia he, mirum he, sifak he, mihrut he, mifim he, a niam he, a sang he, cuticun i tlei in Lailam cu lam cio a si. Kei belte Lailam ka thiam rua lo, Lailam ka lam bal lo. Lailam ko ah khin zuli si rua tiah kan ruai ma kha lam kan duh ko zong kan rak lam ngam lo. Hi ka chim duhmi cu kan nu le kan pa, kan pi le kan pu chan in kuttlai in Lailam an lamnak cu dawtnak, lungrualnak an ngeihnak hi a si ko hnga maw ti hi chim ka duhmi a si. Johan Thawngṭha dal 13 caang 30 le caang li, caang 30 le caang nga. Nawl le thar kan pek hna, pakhat le pakhat i daw. Pakhat le pakhat nan zawn nan i ruah ahcun mi nih hi hna hi amah a zultu an si ti kha an in hngalh hna lai, a ti. Naite ah Melbourne ah kan nau le pakhat nih an timi cu kan inn kan rak i ṭhial lio ah hin mi tampi nih an kan chuahhnawh i rian an kan bawmh a ti. Rian an kan bawmh ciammam i Mirang pawl kha an khuaruahhar ti si. Zeidah cangmi hi zeicadah matin nan i put tiah zawtfah thiam maw hnga tiah an ti i kan timi hna cu si lo ee. Inn thar te kan lut i an i lawm tuk i kaa kip in an ra cio i rian an kan bawmh bia si ee tiah kan ti hna an ti. Aw Laimi cu nan i daw taktak hi ta man tuk i pei i daw zungzal law a ṭhat hnga cu tiah an kan ti ti si. I ka chim duhmi cu Nehemiah kha kha bantukin Jerusalem a rak remh lio ah hin cu kan chimmi chungin tuanbia chungin a ummi pakhat cu thla a cammi nun a ngei. Thla a cam, mitthli tla taktak in Jerusalem remhnak ding ca thla cammi si. A pahnihnak ah ramdang ah um ko nain Jerusalem khua zeitik hmanh ah philh bal lo dawtnak sernak ngei peng. Cu bantukin siangpahrang hraiputu a si khawhnak cu a din ruang le a fel ruangah hi pa hi cu ka hrai a ka pek lai i thih sin hmanh a paih lai lo tiah a zumhmi pa dinfelnak a ngeimi a si. Cu bantukin ni 50 le ni hnih kha lungrual tein rian an ṭuannak thawng khan an lim ti kha kan hmuh khawh. Inn pakhatnak ah dawtnak kong te vun chim tak ka duh. Kan pa Stephen pa nih ti tawnmi cu dawtnak kan ti lengmang mi hi cawnpiaknak hman lo a lo ee a ti. Dawtnak dawtnak i daw tiah pastor zong nih kan cawnpiak sinah kan i daw kho lo. Cucaah cun cawnpiaknak hman lo pei a law ko hi a ti. A caan caan ahcun nu le va zong kan i daw ko rua kan ti kan i daw rih lo. U le nau zong kan i daw ko rua tiah kan i ti kan i daw rih lo. Cu bantukin kan rianṭuannak zongah dawtnak kan ti ko nain kan i daw taktak rua hna lo. Rom dal 12 caang kuan caang 12 chungah kan hmuhmi cu pakhat le pakhat kan i dawt khawh nakhnga le kan i dawtnak hi lungthin taktak in a si awk a si. Thil ṭhalo kha hua hna u law thil ṭha kha i tlaih peng hna u. Pakhat le pakhat kha Khrih u le nau bantukin i daw cikcek u law pakhat le pakhat kha i hmaizah u. Fakpi rian ṭuan u. Nan tha thu hlah u. Bawipa cu nan lungthin taktak in a rian ṭuan u. Nan i ruahchanmi thawng khan nan tha nuam ko u. Harnak nan in tikah lungsau thinfual in um law thla cam zungzal u a ti. Cucaah cun Paul nih Rom khua Khrihfabu a duhpiak bik hna cu dawtnak kan timi hi lenglei lawng si hlah seh, lungthin taktak te hin i daw. Pakhat le pakhat kha i hmaizah u, fakpi in rian ṭuan u, nan tha thu lo. Nan i ruahchan i thawng khan nan tha nawn ko. Harnak nan in tikah lungsau thinfual in um law thla cam zungzal u ti. Minung aho paoh hi ruahchannak loin rian a ṭuanmi kan um lo. Ngakchia an si cun tukum ah tang nga kai tukum ah khuvui ah tang ruk kai ning ti saduh an that. Cun sipuayi a tuahmi cholesterol tuahmi kan si si ahcun tukum ah tingkhat te ka cawl taktak si ahcun khuvui ah ting nga hmui ning ti khi saduh kan that. Cu bantuk khan pele ning le ruahchannak lawng tein rian kan ṭuan. Cu bantuk rian kan ṭuan tikah khan lungsau thinfual te khan cu kan i ruahchanmi cu kan hmuh hlan tiang lungsau thinfual tein kan mi nih thlacam bu tein kan i zuam ding hi a biapi taktakmi an si. Korin kuat khat dal 13 caang 13 a hmun zungzalmi thil pathum an um. Cu hna cu ruahchannak, zumhnak, dawtnak an si i cu hna lak i ngan bik cu dawtnak a si a ti. Cun a cungah ti rihmi cu minung holh phun zakip ka thiam ko hnga, vanmi holh nih khi ka thiam ko hnga, tlang ṭhial khawhnak zumhnak nih khi ka ngei kho ko hnga. Sinain dawtnak ka ngei lo cun santlai lo a si a ti. Cucaah cun dawtnak kan timi hi Baibal zong nih a kan cawnpiakmi kan nunphung zongah um cangmi kha atu ah zeidah kan lawh? Hmailei ah kha dawtnak kha kannih nih thlalau in kan sersiam chin i Bawipa bochan in dawtnak remnak hi kan nunphung ah i nunpi chin hna si ti kha pakhatnak te chim ka duh. Cun a pahnihnak ah dinfelnak hlanlio kan pi kan pu nih thla rak cam tikah hin dingthlu lairel Pathian an ti. Laimi cu kan nunphung hrimhrim ah dinfelnak a ngei ciami kan si. Khrihfa an si ka, Khrihfa an si hlan in Lai inn te an rak um i tawhren an rak ngei lo i an lai thil an ro cai i chiahmi kha chun ah kan um lai lo kan kal kar ah inn hi a kang sual lai an ti caah an dum ah banhla phur ah an rak chiah. Kei na zong ka ngakchiat lio ah ko dawn ah ka rak leng ma bantuk cu ka rak hmuh. Ka pi le na kan leng i an innpa khan ngakchia kan ti cu ral do kha kan i zuam i ral kan i do i an banhla phur ti cu ṭha tuk i banhla phur kan vung lut ah cu kan vun luat cun an bukbang le an lai thil pawl kha kan hmuh kan lau ciammam i a kan therh dih. E an kan pu sual lai kan ti kan le sawsawh. Mah lio caan ah cun tawhren zong um lo. An bukbau tiang le kha khat khan leng ah an chiah i fiar zong um bal lo. A liam cia kum 20 hrawng ah hin Phakan ah an timi cu Laimi kan duh tuk, rian zong an thiam, an ding, an fel tiah an ti i rian cawn tuan i kum hra hnu ahcun Laimi kan duh ti lo, zudin an hmang, an fiar, an ding, an ding fel ti lo an ti, an duh ti hna lo. Laimi cu kan in duh ti hna lo, zu nan ding, nan ding fel lo tiah an ti nain an duh ti hna lo ti si. Kan pi le kan pu chan ah kan pa le hna ralkap an rak tlak lio ah Kawl ralbawi nih an uar bikmi cu Lai ralkap an si. An dinfel leng ah an ral a ṭha i Kawl ralbawi nih an bochan ngaimi hna an si ti kha kan hmuh khawhmi a si. Atu ah ramthumnak kan phan, dinfelnak zeitluk in dah herh? Phungthlukbia dal 13, caang 30 le caang li, miphun a lianngantertu cu dinnak a si. Sualnak cu zei miphun paoh caah ningzak a si, a ti. Phungthlukbia dal 14, caang 30 le caang li ah fiang tein kan hmuh. Kan Lai miphun kan liannganh khawhnak ding caah dinfelnak kan herh. Nu le va kar zongah dinfelnak a herh. Sehzung i rian kan ṭuannak zong dinfelnak a herh. Atu lai lei ah atu lawng si lo a sau cang. Kum hra hrawng kum kum nga hrawng ah a zeidah chuak kan ti si cun tangka nan rak kuatmi hna kong khan an buai lengmang nu lei pa lei Innchungkhar hna nih nan nu le nan pa kam nih phaisa nan kuat hna tikah khan an buai lengmang ve. Pa lei nih an nih tam deuh kuat an ti, kan nih tlawm deuh an kan kuat an ti, an i lawm kho lo. Mi lo ah zawng le ngau ni se ti bantuk si. Lo kan thlaw kan thlaw fungvei an za cang i zawng le ngau kha ei an i cuh ruang khan an i su leng an i seh lengmang ti si. Cu bantuk cu kan si. Si thiam selaw inn lei phaisa nan kuat hna lai te hin ruah cikcek hau. I nawl thiam taktak hau. Va le zong nih a thi thup in keimah ka nu le ka pa tiin nan kuat hna si cun a nuam lo. Nu le zong nih a kan nih chungkhar tam deuh nan ti si cun a nuam lo. A thli thup in nan kuat citcet cu a thlua a chuak lo. Hi atu zong ka timi hna cu nan sining hi a tlangpi ka hmuh ka ti Melbourne ka caam chungah. Inn lei phaisa nan kuat hna tikin a kuat zia te nan thiam hau. Tingthuk nan kuat hna tik kha tingkhat lengmang khat ah tingkhat lengmang in kuan hau. Tam deuh nan kuat hna si cun ka fa Australia um, ka fa America na um an ti an ral ṭha ciammam i an ning ngal i mitku vuai lo i rian nan ṭuanmi e ka thaw lo cun rian ka phuah lai ther le phang lengmang mitku vuai lo i nan ṭuanmi kha kaw annih nih cun sakal tein angki dawh dawh bawngbi dawh dawh kedil sang dawh dawh an rak i cawk cu. An zawt an fa in ting nga an in ti hna cun mah cu kua ko hna u. Asinain hlawptlo tuk in nan kuat hna cun a dih colh lengmang lai. Cun Melbourne ka ca chung timi cu inn lei nih hin van ah an kan rel hna an ti. Aw tangka mah rak i khon nga tiah kan roi an ti. Nem te zong in ah cun kha ti khan ti zong ti lo. Nan kan kuat awk si. Nan hawi dang a ting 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 tha ting lei nga te nan kuat nan nih ting ni tum thung lo nan kan kuat ti bantuk kha si. Cucaah cun kan chim duhmi cu phaisa nan kuat tik zongah ṭha tein i nawl thiam. Atutan cu kan pa kan nu le hi ting thum deuh kan kuat hna lai nan nih ting hnih deuh siseh law ṭha maw lungtling te khan i theihthiam i rianṭuan ah hin a ṭha ngaingai ti kha chim ka duhmi si. I dinfelnak kongkau he pehtlai in Butcho Aung San ca a ngakchiat lio caan thilmi kong te vun chim ta ka duh. Butcho Aung San cu kum thum, kum li, kum nga a si lio te hin a nu kha facang a rak zuar an ti Daw Su hi. Cu facang a zuar cuahmah lio ahcun facang cawnu kha a ra i Aung San nu nih cun nizan ah bia 50 in ka cawk i bia 50 ding i lak ko a zin tein kan pek tiah a ti. Pakhat U Aung San nih a thei i liklak an inn chung cun a chuak i inn leng ah ka nu na pal na pal a si lo si lo 50 na timi kha si ṭung lo 40 pei nizan na cawk ko kha na pal a ti. A nu cu hmai sen i a ningzak tuk ti si. A nu nih timi cu cawtu an kal cangka te khan ngakchia ra tuah ra tuah ra tuah ra tuah zeicadah upa thil kan zong na kan aa ceih ningzak lengmang na ka tuah a ti. Ka nu dingfel tein bia rak chim law zeihmanh kaa thlak lai lo. Nizan ah bia sawm ni na cawk ko mi bia sawm ngai te na hlenmi cu a phung si ṭung lo tiah a ti ti si. I Buthaw Aung San hi ram hruaitu a ṭuan lio ah hin a kuatu zatzat a dawtu zatzat an si ve. Voikhat cu Buthaw Aung San kha khuate ah kal lai ti kha an theih i khuami nih a ra lai kan hawi lai an ti i rang hrem bal lomi kha an rak put ti si. Maka kha Aung San nih aa cit lai, aa hlok lai, aa thlak lai, thi seh ti khan duh. I cu tikah cun U Aung San cu rang hrem lo cu an cit ter i cawl lo cang lo tein hrem cia bantuk te khan ṭha tein kal i khuami vialte an khuaruah har dih ti si. I ka chim duhmi cu dinfelnak cu huham a ngei, power a ngei. Cucaah cun Nehemiah bantukin dingfel tein zei rian kan ṭuannak poah dinfelnak hi tlanh peng hna usih ti kha chim ka duh. Cun Nehemiah nunnak kan zoh tikah Jerusalem a rawhnak a cimnak kong an theih tikah Mitthli tla lengmang lungkuai lengmang thla ka cam a ti. Minung kan nunnak ca kan pumsa ca herhmi ti lo ro tam deuh kan ei khawh ahcun kan ngan a dam kan ṭhawng rian zong kan ṭuan kho deuh. Cu ve bantukin Pathian le thlarau thazaang kan neih khawhnak ding caah thla cam hi kan thlarau thazaang ti le ruat cang ve. Thla nan cam lo ka tinak si lo. Thla nan camnak chung khan hmailei zongah pehzul in thlacam nun hi rian kan chuah lai te zongah thla cam hau i cun rian kan ot lai te zongah thlacam hau. Zei rian kan ṭuannak paoh ah Pathian bochan in thlacam hi a biapi ngaingai mi si. Jerusalem kuat khat dal nga caang 16 caang 20 le caang hnih chungah a zungzal in i lawm u, a zungzal in thlacam u, zei bantuk thil nan ton men ah lunglawm in um u. Jesuh Khrih chung hin nan nun ning ai hiti hin hna seh tiah Pathian nih an duh hna. Thiang Thlarau kha dawn lo, phungchim kha zei rel lo um lo, zeizong vialte kha hneksak dih hna u, a ṭha bik kha cio law thil ṭhalo paoh kha hrial hna u, a ti. Cucaah cun Paul nih Khrihfabu a duhpiakmi hna cu lunglawmhnak nan ton caan zongah thla cam u, lungretheihnak nan ton caan zongah thla cam u. Cu bantuk cu ruah Khrih nih nan nun ning an khen nung hna seh ti khan duh hna cu. Thiang Thlarau kha dawn hlah u. Jesuh Khrih kha dawn hlah u. Phung an in chimmi hna zong kha zei rel lo um hlah u. Zeizong vialte hneksak dih hna tu a ṭhami kha chiah, a ṭha lomi paohpaoh hrial hna u, a ti. Kan nunnak ah kan tonmi a ṭha a chia kha kannih zong a ṭha lomi kha hrial i a ṭhami lungput nuncan ziaza zong kha i nunpi chin ai si ti kha chim ka duh. Cun lungrualnak Filipi dal nih caang khat caang hnih chungah Khrih chung i nan nunning nih khan aan ṭhawnter hna maw? Thlarau he hawikomhnak nan ngei maw? Pakhat le pakhat nan i daw i nan i zaangfah maw? Kaan fial duhmi hna cu hihi a si. Lungthin ah i khat u. Pakhat le pakhat daw tein rem tein um law kaan lawmhnak hi tlinter u. A ti. Lungrualnak zeitluk in dah biapi? Zei rian kan ṭuan paoh ah lungrual tein rian kan ṭuan ahcun a nuam. Kan nunphung ah aa dawh ngaimi dawtnak, lungrualnak, dinfelnak, thlacam nun Nehemiah nih a kan cawnpiakmi hi hlanlio kan nunphung kan pi kan pu chan in a um cangmi si. Nihin ni ah a rawk a ralmi kan nunphung chung kan bia le kan holh le kan hla hna zong kha dawtnak, lungrualnak, dinfelnak, thlacam nun zong kha rem nai si, sa chin ve nai si. Cutin lungkhat tingkhat te rian kan ṭuan si cun biakinn sak kan i timmi zong hi kan sa kho ko lai. Kan sa kho ko lai. Hi naite ah YouTube in thawngṭha ka ngai i Ivan Hlang Bik Ceu i a chimmi te si. American a kal lio i a chimmi. A chimmi cu vikhat cu kan innpa nu kha siapa siapa phone an ka chon phone ka chon lai fo ka fale nih kan busy tuk an ti. Busy cu aho na si hnga, nu na si hnga, pa na si hnga tiah a ka hal a ti. Ka thei ve lo ka ti te, ka thei ve lo ka ti. Busy cu zizi cu mu ta si ko lai tiah ka ti te. A timi cu zeicadah busy nan ti a ti. Kan i manh lo nan ti ko lo a ti. Ruah awk ngaingai ve ruat ka ruah ve. Okay ti kha men bo na ka thiam pa cang tu cu ka sung ve cang an ka soi lai ka ti. Okay ka ti tu ti lo. Si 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 tak hau si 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 ka ti. Bye bye ka ti. Bye bye cu zei na si hnga ka ti. Ka hal hna i mangṭha ti si ka ti. Nanmah lila hi ka phat lila nin ka chim mi si. Ka chim duhmi cu daithlang lo tein kan Lai holh, kan bia le kan holh hi kan daithlan sual si cun kan sung sual lai rua timi hi. Cacun nu le pa, u le nau nanmah ṭuanvo nan ngei. Kan fanu, kan fapa hi kum kua kum hra, kum 20 30 ah zeidah kan lawh lai? Nanmah nih nu le pa nih fanu fapa kha Laiholh nan chawnh Laiholh nan chawnh hna i nan cawnpiak hna Laiholh tein holh khomi kha a sunglawi taktakmi si. Kan nunphung a simi dawtnak, lungrualnak, dinfelnak, thlacam nun. Hmailei zongah sa chin dai selaw zei rian kan ṭuannak paoh ah teitu teinak petu cu Pathian a si a ti bantukin zei rian kan ṭuannak paoh ah cu dirhmun he Pathian bochan bu in kar kan hlan a si ahcun teitu kan si ko lai ti hi tuzaan le caan ah chim ka duhmi si. Lunglawmhnak tampi ka ngei.